Laithangna 2 December Kraksalo long traibili khobjak Nepaltila hatio Nepaltila Sakham bedego samung khlai tongnai takho puno joiri angni sakao dabai Choprokjakmano tiyoi sangrong salo justice sanai khadumung phunuk laikha Nepaltila Sakham bedegni Stuffrok samung sitra tangnai nilmoni ri angno krakni sai krak majararna ungthung hnei khorang tisalaikha abono karibo borok taibo kokma thumai rokni buskango sawi khonai rekha hinango borokni bo kono sikur kwrui Stuffrok samung khlaithani kubangma jorao kebeng mungrok nukjago aboni bagai sak safety tongna bagai Sakham Nogo security rejakna ungthung hnei sakhalaikha biru report kubikok tv sartam noti tini norok khadumung phunukmani ho chung khadumung phunukmani main karon kai chini staff puronjoi riang Nepaltila hospital PC ni staff bo thanai sombaro boni morning duty pai bo jokhon sarigo 4 ta dige bazar khaina thangpro bono kaisa area ni borok public bai bono dawe ke tanjakha bin bokhrobo angkai phikongo bo tanjakha obo noti chong tini protest khaili oro koi bese konta ni jarati ojaga no tini chong oro bini protest no ko bono support khaina bagui chong ko tini OPD service bo chong rilia tan na ke sabo tan nai ni bung khen nilmoni ria borok kuno phelai mung to borok ni phelamung to kurui angke chong bisingo khnaman mote khai bo thanai mas ni October 24 tarik ong khna khub sombok bo oro admission ungjak o patient ta angke bo admission ongpro bono phan khin injection rio noi jolio amotoi no bono tan o je tan nai no da bo abono jolwit tan kata ke abono ti nong ni Sakham bedek ni kutu bene mo tongnai ro no norok tini o protest khaimam bitu ke tamu ko khasana mo chong amotoi chong media rong no chong khasana mo chong mangkhai jate next time jato ma hai chini eko service ni khaithina chong no take beng thong angkai chong jekono jagao service na thang ke to injection rok abor to chini kamble na injection dinani charai rok no vaccine dinani angkhani ni philo thangkhono chong jekono blood test ma khayo amaro khaina thangkhono to chono oko badata khaithu nong no lai konan bagi kuno security rok obti hai rok kuno kai besuk thammu tongai chine organ chong noro security rikhangke to chinbag onek kaham angke onek somoy chong service khaithino chong problem face khayo suppose kaisa accident patient phaika chini white sabai dol khai 15 jon 20 jon ekdom haboi thang hospital chong kambu khaimeya omai rong thang problem face khayo maita athang nole tabuk naimuthang rok ni jago daklai kana bo tabuk tanai no naimuthang bedegro romoi bono ko jelo ro khana khobor manta patient tabu je tanjaknai bono khabar jaga to tanjaknai ke tabu kulai hospital ko treatment cholitin condition to namu mate to ko bini ko sarok to onek kotor angke fulijak angke treatment cholitin tanai ni mung khai nilmoni riang je tanjaknai khai puronjoi riang acha noro tomuno norni o justin no mayak na kai bisu jara romoi noro tini oro khadumung phunukmani ini chung sapung oro tungai joto staff sab manja ka tini no khadumung phangdo chini oro tung joto staff hospital all staff RKS body butong tini onong khadumung bisu kuno patient thake ba rogi rok nai janai na nai na janai na nai sudu emergency service na chung ko khai tan kal ka khai na ya nong khadumung bisu de